Incwadi kaZekariya isahluko sesi-5 iyafundeka. Ndabuya ndawaphakamisa amehlo am, ndakhangela, nantso incwadi esongwayo iphaphazela. Sathi kum, ubona ntoni na? Ndathi, ndibona incwadi esongwayo iphaphazela. Ubude bayo buzikhubhiti ezi-20, nobubanzi bayo buzikhubhiti ezi-40. Sathi kum, eso ke sisishwabulo esiphuma sihambe phezu kwelizwe lonke, ngokuba bonke abebayo baya kutshayelwa apha ngokokwayo, bonke abafungayo baya kutshayelwa ngaphaya ngokokwayo. Ndisikhuphile, utsho uYehova wemikhosi, siya kungena endlwini yesela nasendlwini yolifungayo ngobuxoki igama lam, silalise endlwini yakhe, siyigqibe nemithi yayo namatye ayo. Saphuma isithunywa esibe sithetha nam sathi kum, khawuphakamise amehlo akho ukhangele ukuba iyintoni leyo iphumayo. Ndathi ke, yintoni na? Sathi, yi-efa leyo iphumayo. Sathi, yimbonakalo yabo leyo elizweni lonke. Nako kuphakama isiciko selothe, kuhleli umfazi phakathi kwe-efa. Sathi, ngongendawo lowo, samphosa phakathi kwe-efa, saliphosa ilitye lelothe emlonyeni wayo. Ndawaphakamisa ke amehlo am ndakhangela, nako kuphuma abafazi ababini, umoya esemaphikweni abo, amaphiko abo abe njengamaphiko engwamza, bayithwala i-efa phakathi komhlaba nezulu. Ndathi kwisithunywa eso sithetha nam, bayisaphi na i-efa abaya? Sathi kum, baya kumakhela indlu elizweni laseShinari, ithi yakugqitywa bambeke khona esizeni sakhe.